selamat pagi, selamat datang ke kelas sekolah minggu pada hari ini. Oke, kita bersyukur kepada Tuhan, kita masih lagi ada masa untuk berjumpa di rakaman yang pertama kita di sekolah minggu. Rindu tak adik-adik dengan cikgu-cikgu yang ada di sebelah saya? Oke, hai semua. Oke, saya akan memperkenalkan ataupun cikgunya sendiri akan memperkenalkan mereka. Masih ingat tak? Saya Cikgu Irene. Hai, saya Cikgu Lina. Hai, saya Cikgu Saina. Hai, saya Cikgu Agnes. Hai, saya Cikgu Melinda. Hai, saya Cikgu Sophia. Hai, saya Cikgu Elsie. Pasti adik-adik merindui mereka semua. Jadi hari ini mari kita bersama-sama untuk mengikuti kelas sekolah minggu melalui rakaman. Oke, dengan apapun saya sangat bersyukur berjumpa dengan kalian semua. Jadi adik-adik boleh mengajak ibu-ibu, mengajak ayah, mengajak adik-adik sama-sama melihat apa yang akan kita pelajari pada hari ini. Kita akan mulai dengan doa, kemudian kita akan memuji dan menyembah Tuhan, kemudian kita mendengar kabar baik daripada cikgu. Jadi hari ini saya akan memberi masa kepada Cikgu Lina untuk memimpin kita di dalam doa. Cikgu Saina akan memimpin kita dalam pujian penyembahan. Kemudian kita akan mendengar berita baik daripada Pastor Jennifer. Oke adik-adik, cikgu harap kita dapat bersama-sama duduk rapat dengan kita punya skrin PC ataupun skrin handphone pada hari ini untuk sama-sama beribadah di dalam sekolah minggu. Jadi ikutilah kelas kita dari awal sehingga selesainya nanti. Terima kasih. Masa ini saya serahkan kepada Cikgu Lina untuk memimpin kita di dalam doa pembukaan. Sebelum kita memulakan apa-apa, ingat ya adik-adik, kita harus apa dulu? Berdoa. Mari kita berdoa. Kunci jari dan tutup mata. Cikgu akan pimpin kita dalam doa pembukaan. Haleluya ya Bapa di syurga. Kami mengucap syukur atas kasih dan penyertaan-Mu ya Bapa. Bapa, pada pagi ini kami berasa sangat sukacita kerana diberikan peluang untuk bersama-sama memuji, menyembah dan mendengar firman-Mu ya Bapa. Bapa, Engkau menyertai kami dari permulaan ibadah sekolah minggu kami ini, dari pertengahan hingga ke akhirnya ya Bapa. Engkau berkati guru-guru yang melayani juga. Terima kasih Tuhan, Engkau yang menyertai kami. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sekarang kita memuji dan menyembah Tuhan. Kita persilakan Cikgu Saina. Anak-anak, mari kita memuji Tuhan. Sebelum kita mendengar kabar baik dari Cikgu Jenison sebentar lagi. Mari kita memuji Tuhan. Dari terbit matahari
anak-anak, sebelum kita mendengar kabar baik pada pagi hari ini, mari kita datang menyembah Tuhan, mempersiapkan setiap hati kita, setiap pribadi kita, setiap pikiran kita serahkan ke dalam tangan Tuhan, biar kita mendengar kabar baik pada pagi hari ini dengan hati yang tenang, oke? Mari kita menyembah Tuhan, Tuhanku rindu. Bawaku
masa dan tempat, serahkan Cikgu Janeson untuk membawa kita dalam firman Tuhan pada pagi hari ini. Dipersilakan. Sebelum kita belajar daripada firman Tuhan, mari kita berdoa. Saya pimpin kita di dalam doa. Terima kasih Tuhan atas kebaikan Tuhan, Engkau telah memimpin setiap pribadi kami, anak-anak kecil, dapat memuji dan menyembah Engkau pada pagi ini. Tuhan, pimpin kami berenung dan belajar dan bercerita tentang kebenaran firman-Mu pada pagi ini. Biar kami dapat belajar sehingga selesai di bawah pimpinan-Mu. Terima kasih Tuhan, terpuji nama-Mu. Di dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Semua katakan amin. Oke, terima kasih cikgu-cikgu. Halo adik-adik semua yang ada di rumah. Apa kabar semuanya? Sehat? Pada pagi ini Cikgu akan membawa kita dalam satu cerita tentang perayaan Paskah. Ya, kita bersyukur kepada Tuhan karena kita dapat belajar bersama-sama pada pagi ini. Tuhan Yesus pada suatu saat Tuhan pergi berdoa di satu tempat, di satu bukit. Pada saat itu adik-adik, Tuhan telah bergumul tentang waktu-waktu Tuhan akan disalibkan. Nah, adik-adik, sebelum Tuhan ingin disalibkan, di mana Tuhan telah berdoa di satu bukit itu Getsemani. Nah, pada keesokan harinya, di mana Tuhan telah dibawa ke bukit Golgota. Ya, di sana adik-adik, Tuhan telah disalibkan. Ya, Tuhan telah disalibkan. Wah, banyak orang pergi melihat Tuhan Yesus disalibkan. Nah, kenapa Tuhan Yesus disalibkan ya adik-adik? Nah, di dalam Yohanes 3 ayat 16 mengatakan, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Dia telah memurniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Nah, adik-adik, Tuhan Yesus telah disalibkan di atas kayu salib oleh karena kita adalah manusia yang berdosa. Nah, kita bersyukur kepada Tuhan karena kasih-Nya yang begitu besar, ya. Firman Tuhan katakan begitu besar untuk adik-adik, untuk Cigu dan untuk kita semua, ya. Nah, jadi adik-adik, Tuhan telah mati di atas kayu salib. Pada waktu Tuhan telah mati di atas kayu salib, gelap gulita di tempat itu, dan bait Allah terbelah dua. Semua orang ketakutan, lari ke sana, lari ke sini, pergi ke sana, pergi ke sini. Nah, tetapi apa janji Tuhan? Buat Tuhan akan bangkit. Nah, jadi Tuhan telah diletakkan di satu kuburan. Nah, di kuburan itu adalah kuburan yang sangat baik, karena kuburan itu adalah milik orang kaya yang menyudikan untuk Yesus dikuburkan di tempat itu. Nah, adik-adik, pada waktu Tuhan Yesus dikuburkan, ternyata Tuhan Yesus telah bangkit pada hari yang ketiga. Nah, Tuhan Yesus telah bangkit dan telah menampakkan dirinya kepada para pengikut dan murid-muridnya. Nah, adik-adik, pada hari ini kita sangat bersyukur karena kita dapat memperingati tentang kematian dan kebangkitan Tuhan untuk semua adik-adik yang ada di rumah. Nah, sampai sini sejak cerita Cigu pada pagi ini.
di mana bahwa Tuhan telah mempersiapkan dirinya, dan Tuhan berdoa di Taman Getsemani, dan Tuhan telah disalibkan, di mana ketika Tuhan disalibkan, nah Tuhan telah dikuburkan, dan pada hari yang ketiga Tuhan telah bangkit. Nah, untuk adik-adik yang di rumah, Cikgu akan bagi satu ayat hafalan. Nah, ayat hafalan ini kena hafal baik-baik. Belajar hari Isnin, hafal hari Selasa, hari Rabu sampai hari Jumat. Nanti sudah hafal, bagi tahu sama Cikgu. Cikgu akan bagi hadiah. Yeay. Hadiah apa? Rahasia. Nanti Cikgu bagi hadiah yang besar-besar. Ya. Nah, jadi ayat hafalannya adalah dalam Yohanes 3 ayat yang ke-16. Yohanes 3 ayat 16. Mari baca sama-sama dengan Cikgu. 1, 2, 3. Yohanes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengurniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Yeay. Nah, jadi kita akan menghafal ayat. Ya, jangan lupa ayat hafalan Yohanes 3 ayat yang ke-16. Oke, sampai sini saja. Mari kita berdoa, dan Cikgu akan pimpin kita di dalam doa. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, terima kasih Tuhan, Engkau telah memimpin kami belajar tentang kematian dan kebangkitan Tuhan. Dia yang telah memberi hidupmu, yang telah mengorbankan hidupanmu untuk menebus setiap pribadi kami semua. Terima kasih Tuhan, kiranya kami anak-anak kecil dapat belajar kepada kebenaran firman-Mu hari demi hari. Dan kiranya Tuhan terus memberi kami hikmat, pengetahuan, akal budi, supaya kami dapat bertumbuh di dalam iman percaya kami. Terima kasih Tuhan, kami serahkan setiap pribadi kami, anak-anak kecil, adik-adik yang kecil, ke dalam tangan Tuhan. Tuhan akan memimpin mereka semua. Di dalam dan di atas nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa. Semua katakan amin. Oke, serahkan kepada Cikgu untuk info. Oke, terima kasih Cikgu Jenison. Oke, terima kasih karena adik-adik sudah mengikuti rekaman kita dari mula hingga selesai. Jadi, itu belum berakhir lagi adik-adik. Oke, ingat ayat firman Tuhan yang sudah dikongsikan tadi. Adik-adik perlu menghafal. Sudah menghafal, oke, adik-adik boleh merekam menggunakan handphone, hantar kepada di dalam grup ibu, bapak, dan guru-guru. Oke, jadi penilaian cikgu-cikgu akan ambil setiap hari Sabtu sebelum kita akan mengumumkan siapa pemenang-pemenangnya. Jadi hadiah-hadiah yang dikatakan itu, itu masih rahasia. Jadi adik-adik kalau sudah mengikuti dari awal hingga selesai tadi, kami juga akan membuat satu Google Form. Oke, di sana kita akan buat satu lagi penilaian kehadiran Anda. Oke, dengan itu terima kasih atas kesempatan yang sudah ada, dan adik-adik yang rindu untuk memberi, untuk membantu pelayanan kita ataupun untuk menyokong sekolah minggu kita, Anda boleh memberi uang persembahan. Oke, yang boleh disalurkan atau memberi kepada Cikgu Sophia. Adik-adik masih ingat siapa Cikgu Sophia? Oke, mari kita memperkenalkan siapa Cikgu Sophia. Yeay. Inilah
saya Cikgu Sophia. Oke, dia adalah Cikgu Sophia. Perkenalkan Cikgu Sophia kepada ibu, adik-adik supaya dapat memberi uang persembahan kepada Cikgu Sophia. Itu semua untuk disalurkan kepada sekolah minggu kita. Bukan membantu cikgu saja, tetapi membantu pelayanan Tuhan. Oke, ingat adik-adik dengan ayat hafalan. Dengan itu kita sudah berakhir dan selamat Hari Paskah. Bye.